Co mnie zabija, to nadzieja. Jej wątły krzyk i śpiew i szept ściga mnie po wsiach, knajpach, kniejach, wzywa na szlaki szczęść i bied. Gdybym umiał, choć w niedzielę, jak starzec, co nie pragnie już, na ławce zasiąść po kościele i nie śnić snów, nie wróżyć wróżb. Gdybym umiał się zatoczyć jak pijak, co pod auto wlazł, zabłądzić, zemdleć, zamknąć oczy, zapomnieć tamten brzeg i los. Gdybym umiał, lecz nie umiem, a w końcu to zwyczajna rzecz, choć widzę jeden, dwa w rozumie. Nadziejo, chmuro, nie idź precz. Sing, sing, niech dbają go, bo ma w oczach coś takiego samo zło. Nie hoduje zbóż, ma w kieszeni nóż, a ja nie wiem po co. Sing, sing, pokochałam go, opłynęłam jak za lordem aż na dno. Cały dzień wyspał, nocą w karty grał, a ja nie wiem o co. Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzisz, czemu wołasz SOS na mój widok, SOS? Sing, sing, nagle w oczach schód, usłyszałam w jego głosie jakiś chłód. Słabo w karty gra, może kogoś ma, a ja nie wiem po co. Sing, sing, skowroneczku mój, gdzie się podział nienagany urok twój? O co chodzi ci, co też ci się śni, powiedz o co. Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzisz, czemu wołasz SOS na mój widok, SOS, na mój widok, SOS, na mój widok, SOS. A Marek Chłasko, kochałaś go? Nie wiem. Poznałam Marka w okresie odwilży. Miałam 19 czy 20 lat i w sprawach sercowych byłam bardzo infantylna. Raz mi się wydawało tak, raz siak. Wszystko było grą wyobraźni. Marek był jeszcze barwniej upierzonym ptakiem. Raz odgrywał brutalnego macho, raz starca pochylonego nad grobem, raz znowu typa spod ciemnej gwiazdy. To znamy z jego prozy. W życiu Marka kobiety chyba nie odgrywały większej roli, ale lubił mnie, czuliśmy czułość. Chyba go trochę znałam. Było w nim coś, co jest i w jego książkach. Przeczucie katastrofy, ale jednocześnie rozpierająca go radość życia. Żył tu więc chłopiec, jak wędrująca gwiazda. Calutkiej on Europie pokazał minę błazna. Talentu nam zostawił zaledwie kruchy okruch, jak gdyby tu w Warszawie ten talent ktoś mu otruł. Pamiętasz, jak nam było wstyd? On tułał się jak prosty Żyd. On, co mógł chodzić w amarantach. On z pustą torbą emigranta. To tu, to tam wystawiał łeb. Dajże mu wódki. Daj na chleb. Na plażach, gdzie dojrzewa krab.
w kraiku, co się trzyma map jak mucha tarczy. Zostawił garść najświętszych słów. I to wystarczy. Mnie jak niewiele świat ten ziścił. Wy obaj piękni egoiści, gdzieś wśród nie dróg, nie łąk, nie liści. A ja pół pisarz i pół wół. Niepełne serce, pełen stół. Ty miałeś długie życie, tata. On ma dwa groby we dwóch światach. Ma dwa groby, a nie miał domu. Przebacz jak dobremu kątu. Cóż ja wam winna? Dwa różańce. Ferajna tańczy. Ja tańczę. Ferajna tańczy, ja nie tańczę? Tak, to jego ulubiona piosenka. Niestety nie moja. Może zanucimy. Przed mężem. Parę dni po ślubie przysłała mi przez służącą jakieś idiotyczne toboły. Były w nich takie podstawowe rzeczy jak sól i masło. W drugiej ręce ziajana wysłanniczka trzymała dzbanek pełen herbaty. Ale masz za to wspaniałą córkę Agatę. Kiedy myślisz o dziedziczności, jest ci raczej smutno czy wesoło? Zdecydowanie smutno. W sumie wychowanie małego człowieka to jest taka szamotanina, jak z przeznaczeniem. W pewnym momencie czujesz, że nie sposób wyskoczyć z intencji Pana Boga, albo nie sposób wyskoczyć z toru wyznaczonego przez gwiazdę.